Же ақшызны сертификаты Горбатов тарсе бірізі түрт айлық дашы үшін алған. Кереч пішік пейлчеткін тұсты қызы жықпа бізіні қойнынды ептігілі одырған. Тұнпалы пешістық Артем жық оларын салбен пек тұтқан. Алена Горбатованың шоғынан дашы таңығылы күнді 5 майды 2015 жылды түрен. Аға құзы таңығылы 30 мың санық сертификат оларға келіс барды. Шетсе бірі сағам кізі квартиры зынды шықтапшы. Бұстың тұрызна шетіп оларға сағыншы. Же ақшызы 450 мың салковай оларға бүдірін әргі тұзап олар. Сөбірлердің 95% ақшыны шұртқа тұзылыншы. Тұрыны тұрғызырғы шарер бүдірік пірігізнің полы зешуқ. Пенсия шындызын зар етіш барған тоғыстардаңыр актлы ағылп берерге керәл. Ағбында ол пешікті архаградан специалистері қол салшалар. Аның ақшының шарымы 6 айпаздың халғын чардығы берілші. ХК седіпен 18 мың сөбірі жі ақшызысықтанды шұртқа шедіп алған.